هي حاجه ما فهمتهاش. والسؤال الثاني هو لو نكون شويه في هذا الموضوع، ماذا يقع وشنو السيناريو اللي يقع اذا وصلنا للاستفتاء والاستفتاء رفض الدستور؟ ماذا سيكون؟ فين باش ندخلوا بقى؟ شنو زون دو توربولونس باش ندخلوا؟ نتوجه بالسؤال الى الاستاذ فرحات يتعلق بامام الغموض الذي يلف المقتضيات الدستوريه في مشروع الدستور الحالي. ما هي الضمانات الحقيقيه التي سيعتمدها؟ ذكرتم من المحكمه الدستوريه. هذا لا يكفي، لابد من تحديد شكل الدستوريه. هنا السؤال: ما هو الشكل الذي سيقع اعتماده؟ شكل مثل الدستور الفرنسي ان كونسيل كونستيتيونيل، او شكل تريبيونال كونستيتيونيل مثل ما في اسبانيا، او محكمه فيدراليه دستوريه مثل ما في المانيا. ثم نسال عن مدى وما هي الصلاحيات الموكوله لهذه المحكمه الدستوريه. هل ستنظر في النظر في مطابقه القوانين بالدستور، ام ستنظر في مطابقه وملائمه القوانين بالدستور؟ ce qu'on appelle un contrôle de conformité ou de compatibilité. وهذا ما يبرره لأن المقتضيات التوطئة أو الديباجة ضبابية يرفع غموض حول مسائل الهوية، حول مسألة كذلك نظام الحكم. كل هذا سيطرح. ثم فيما بعد هناك سؤال آخر: هل المحكمة الدستورية ستعتمد الرقابة القبلية أم الرقابة البعدية؟ ce qu'on appelle un contrôle a priori ou un contrôle a posteriori. ثم وهنا رجوع معناها سينومان في المخاوف التطبيق أو كيفية تجسيد الدستور في قوانين. هل سيقع تمييز بين القوانين الأساسية أو القوانين العادية؟ وهل هناك شروط في المصادقة على هذه القوانين؟ أعلم جيدا أن هذه النقاط تقنية، ولكن يجب معالجتها ويجب التعاطي معها. وشكرا. Ma question s'adresse à Zied Larderi et je fais appel un peu à son franc-parler assez inhabituel, Je rappelle qu'il a été un des deux seuls élus à avoir soutenu publiquement et dans les médias l'initiative de Hamadi Jbeli du gouvernement de technocrates. Lyoum, vous êtes juriste, et si vous étiez juge de la Cour constitutionnelle et que vous avez une loi que vous devez juger si elle est constitutionnelle ou pas, vous vous baseriez sur l'article 136 ou sur l'article 2? On est tous focalisés sur les problèmes identitaires. C'est des problèmes qu'on n'avait pas honnêtement avant le départ de la Ligue. On vivait ensemble dans notre différence. Et je pense que la vraie révolution, c'est le texte qui est écrit concernant les collectivités locales et la démocratie régionale. Et j'aurais aimé qu'il y ait plus de plateaux, plus de discussions sur ce sujet-là. Il y a des choses qui nous inquiètent un peu sur la gestion autonome des collectivités locales. Est-ce que ça a été suffisamment bien réfléchi? Est-ce qu'il n'y a pas de danger derrière? Vraiment, on aurait aimé qu'il y ait plus de plateaux sur le sujet qui correspondrait demain à notre quotidien réellement. شكرا على مختلف ضيوفنا. باش يجاوبوا نبدا بسي فرحات. شكرا على الأسئلة. Il y a beaucoup de questions qui sont intéressantes bien sûr et qui s'adressent à nous tous. جاوب على الأسئلة الأولية بعد. فصل 130 يقول لا يمكن لتعديل دستوري أن ينال من السؤال. plutôt le جواب. On peut changer. C'est vrai. الارتيكل هذايا لا يمكن تعديل دستوري ان ينال من الاسلام في الدوله اللغه العربيه. C'est
cet article qui ne munise pas la Constitution contre la modification. معناها ينجم سلطة أخرى جاية بعد 5 سنوات أو 10 تعرف تغير الارتيكل هذا. Elle peut modifier cet article et changer la Constitution. فما حتى فكرة قالها خبير بعرفش قال لو نعملوا ارتيكل يقول لا يمكن تغيير هذا فرق. Même dans ce cas, on peut changer l'article qui يقول لا يمكن تغيير الفصل 36 et changer l'article 136. Donc, راهو الدستور n'est pas un texte éternel. ماهوش نص أبدي. On peut changer la Constitution. La Constitution, c'est un vrai contrat social. C'est un vrai contrat social, mais il se peut que les partis au contraire ne soient pas d'accord avec le contrat de. Alors, ce n'est pas un contrat de vente ou un contrat d'achat, c'est un contrat sociétal qui mène à des choix sociaux. Et donc, généralement, quand il y a un problème entre les partis au contrat, ou dans d'autres endroits, généralement, on opte pour les solutions ambiguës. Quand les solutions ambiguës, généralement, c'est un compromis. Maintenant, je vous cite un seul exemple. L'article 1er de la Constitution, c'était un article ambigu. Et tant mieux. على خاطر عشنا به مدة 55 سنة والقاضي التونسي أوله بصفة مختلفة. Je peux vous citer une dizaine d'arrêts اللي معناها يأولوا في هذا في البلاد différentes et contradictoires. والدستور تأول بصفة différentes et contradictoires, c'est tant mieux. أنا توقع حاليا ce que je demande, c'est qu'on garde cela. Nous sommes différents, nous sommes il y a au moins 2 Tunisies de ce point de vue-là. Il y a 2 concepts qui sont 2 conceptions. Et donc, il faut arriver à un compromis. Et je trouve que le compromis a été trouvé par l'article 1er de la Constitution, c'est tout. من وقع تأويله مختلف, c'est tant mieux. Donc c'est pas la peine de remuer la chose. Nous sommes différents. Il y a des gens la code, الدخل الجمهورية إلى غير ذلك. Les prouesses كما قلت أنت معناها شنو جاب الدستور هذا المشروع بارابور à l'ancienne constitution. جاب برشا حوايج. أنا جو باي طون mais il y a beaucoup de points positifs dans cette constitution, ce projet هذا. Rien que 3, parce que أنت قلت 3 أكثر من 3. أنا je pense la lieu de garantie importante de la droit de liberté, c'est المحكمة الدستورية. اللي كانت غير موجودة. كانت قبل un conseil constitutionnel qui n'était pas une cour constitutionnelle، هذه محكمة. والمحكمة هذه باش تراقب دستورية القوانين. باش تراقب دستورية القوانين معناها في مرحلة سابقة قبل ختم القانون دونك افور لا بوبليكاسيون دو لوا وحتى لاحقا معناها شو معناها اللي كانت معناها المواطن التونسي يبدا او بروسي في المحكمة et il invoque une loi anticonstitutionnelle. Eh bien, le Mahkama, elle est obligée de soumettre cette loi supposée anticonstitutionnelle à la Cour constitutionnelle. Et ça, c'est la حاجة خارقة للعادة. الحاجة الوحيدة اللي فيها اللي في المشروع la saisine de la Cour ne peut pas être faite directement par le citoyen. إذا واحد يكون في نظام بروسيد. والحاجه الاخرى اللي بناها المحكمه البوبا سيزير لا كور كونستيتيونيل. الحاجه الاخيره الكومبوزيسيون تاع المحكمه هذه مالوروزمون اللي ديزيدي البرلمان. البرلمان السلطه التشريعيه هي اللي باش تسميها تاع المحكمه. Et donc de ce point de vue-là, elle نقول cette cour constitutionnelle elle sera soumise à la majorité dominante au sein du Parlement. من ثم تجارب أخرى من بلاد أخرى من كل سلطة تعين من رئيس الجمهورية يعين من أعضاء المحكمة. وهي أسئلة هذه نقطة وي اللامركزية. اللامركزية حاجة جديدة برشا، حاجة جديدة وسيت شوط من اكستراوردينير.
اللي هي معناها اللي شونجي كومبليتمون معناها في التونسية. وحاجه الثالثه اللي هي معناها هذا برشا جيسبير كيف بوفوار اريفي باش تعملوا معناها انتخابات معناها حره وديمقراطيه وشفافه هي لا يستقر الانتخابات. Combien de temps faudrait-il pour refaire un IMAC donc fallait la compter quand même. سي محمد لو سي محمد بما انك مختص في الحضاره الاسلاميه وكذا، لو تعطينا تعليق شويه على الحكايه هذه الفصل الاول ومعنى الدوله الاسلاميه ولا شعب مسلم، ولا لو تعطينا هل الدوله الاسلاميه عندها معنى في حد ذاتها لغويا؟ هل الدوله دي شوف هي المسألة هذه مسألة كبيرة معناها صعيب باش نجم نجاوب عليها هكا بسرعة. خاطر احنا في تونس نجمو نقولوا انه فما سيرتان ايدونتيتي ريليجيوز كي سي فورجي با ليستوار مش بالدول. يعني مثلا تونس وقت كان تحت الاحتلال الاسباني ولا بعتيلي ولا تحت الحماية ما بدلتش الدين نتاعها، بل اكثر من هكايا. مثلا تعرف العائلة الحسينية المذهب نتاعها كان المذهب الحنفي، اي بورتون المذهب معناها قاعد في تونس هو المذهب المالكي، ستادير معناها النوراني نتاع الحسينيين 4 سيكل ما نجمش يبدل حتى المذهب الفقهي مش حتى الدين نفسه. دونك معناها من حيث كان ناخذ المسألة من الناحية النظرية، الدين هو مش معناها الدولة، الدين هو الشعب. دونك حتى كان نفترضوا اليوم لي كونستيتيوشناليست يجيوا يقولوا راهو المسيحية هي دين رسمي في تونس، ماهوش باش يبدل ديانة معناها العباد. سولا دي فما معناها حتى في الدول الأوروبية فما بعض الدول كيما اليونان كذا تلقى فيها معناها دين دولة كذا. مي المشكل هنا بالنسبة لنا احنا في البلدان الإسلامية هو انه كلمة دين الدولة كذا البو امبليكي فيما بعد التشريع كله يولي معناها. وعندنا المشكلة نتاع توقف معناها الاجتهاد في الإسلام وكل الأمور هذه، سو كي فيك العباد إذا كان معناها باش تعطيهم الحاجة هذه مباشرة باش يمشيوا الأنواع نتاع ديزانتربريتاسيون ليتراليست، معناها يقول لك أنه في القرآن فما كذا لازم نعمل كذا، يعني التفسير الحرفي للقرآن مش التفسير الاجتهاد وكذا، على خاطر معناها يبدي سيكل ما فماش فيهم اجتهاد. دونك إذا كان حليت الباب بعد باش تلقى صعوبة كبيرة باش تسكر. هذه باش قلت انا قبيله اللي فما معناها الخطر هذا. دوتون بلوس انه التعدي ينجم ما يجيش من الدوله، ينجم يجي من المجتمع نفسه. ينجم معناها تكون فما تولي معناها ديبرسيون سوسيتي. احنا حتى معناها من غير واحد انت باش تعمل ديزيليكسيون في ليزيليكسيون اللي فاتت فما احزاب ما نجمتش تدخل الكرم مثلا اللي هو جوست اكوتي هنا. تنجم يعني انت الدوله تعمل قانون انتخابي باهي، ولكن الاحزاب تجي باش تعمل حمله انتخابيه في احياء شعبيه ما يخليوهاش تعمل مثلا. نفس الشيء في الدين وكذا تنجم تولي فما بريسيون اللي تجي من معناها جماعات الضغط نفسها. هذاك الواش حسب رايي في الدستور ما يلزمش يكون فما دفاعي، نجموا يستعملوها جماعات الضغط هذيا، وبعد تخلي معناها الامور تجي بطبيعتها. الناس نورمالمون المجتمع في حاله حريه تو يلقى ان كومبرومي ما بين الدين وما بين العصر وما بين الحريه وما بين الحاجات الاخرى، اما تجيب شوي بشوي. اذا كانت تخلي يعني هذا معناها الحاجه اللي تخوفني اكثر هو انك تخلي معناها دفاعي في الكونستيتيوشن نجموا فيما بعد معناها تلقى روحك كمان جماعات الضغط هذيا اللي تفسد لك اللعبه الكل، لانه تجيك من خارج المنظومه نفسها، مش تعمل انت كور كونستيتيوشنيل وتعمل اللي تحب انت، لانه هو ماهوش مستعرف الدوله كلها، دونك معناها باش يجيك من المنظومه من الخارج، وهذا تولي معناها مشكله براتيكمون انجيرابل، وتدخل في الاقتصاد وتدخل في تحب انت وقت يمشي لك الحمامات يعمل لك كيما عملوا كذا هو فسد لك الاقتصاد. هذيك الحاجات اللي لازم ناخذوها كما قال قبيله الاخ، لازم نشوفوا المجتمع كيفاش هو تو، يعني ماناش نكتبوا في دستور هكا في مدينه فقط، نكتبوا في دستور في مجتمع عنده كونفيغوراسيون معينه في الوقت الحالي. تخوفك صحيح ياسر، ما حشناش دو سو بروجيتي دون لافنير. البارح كلام سمعنا الناس تقول
احنا ما حاجناش اوتوريزاسيون، ما حاجناش قانون باش نقوموا بالشيء هذايا. احنا عندنا ميسيون ديفين باش نبطلوا الدعوه وكذا، ما احناش مستعرفين بالقوانين. اذا تخوف شرعي ومشروع واكثر من معناها بيرتينون. الاخوه النواب لو توجهوا لكم اسئله انا تخصكم انتم كيف تنجموا تجاوبوا على بقيه الاسئله باش نعطيو ان دوزيام تور دو كيسيون. دونك اون va être un peu bref. ميرسي. ماذا بيا نجاوب على السؤال اللي حطوا فلان mise en œuvre de la décentralisation اللي هو سؤال وجيه مهم وخاصة بالنسبة للحضور نتاع اليوم اللي معناها ينجم يكون عندهم قيمة valeur ajoutée importante au niveau de ce débat socio-économique notamment. اليوم عشنا أول تجربة صغيرة في المركزية ويلزمنا نستخلصوا منها نقاط الضعف، نقاط القوة سي الاكسبيريونس المام، مي معناها تجربة صغيرة للمركزية فيها إخلالات كبيرة. إذا كان اليوم on ne capitalise pas sur ça, sachant que باش يخرج donc il va falloir mettre la mise en œuvre. et là je reprends كلام نعمان أنه تهيئة اليوم احنا بحاجة إلى إطار مؤسساتي، إطار تشريعي، هياكل إدارية لاستيعاب المركزية هذية. ودايوغ معناها كتبت ارتيكل صغير في هذايا ريسامون انه اليوم احنا بحاجه الى حقيقه معناها حوار حول الموضوع هذايا، حوار وطني اقتصادي اجتماعي اللي نورمالمون سورا ادوبتي بار لا سويت في المجلس الاقتصادي الاعلى، دونك l'instance هذايا. مي en l'absence de cette instance اليوم نمشيو بالتوافق وبالكونسنسوس. et je pense que là c'est un point crucial لانه المركزيه التجربه الصغيره اللي عشناها نعرفوا اللي الولايات اليوم كانوا فيها لجان اللي هما اقترحوا مشاريعهم، وكانت اول تجربه في هذا لجان استشاريه وغيره اللي هما ont proposé des projets. les projets ont été remontés au niveau central. ومن بعد معناها ثم مشاريع وقع اعتمادهم. donc on est dans le participatif, on est dans le décentralisé, mais ça n'a pas fonctionné. On a augmenté le budget dans les régions, mais on n'a pas préparé ces régions en termes de structure administrative, etc., de cadre législatif. هذوما الكلهم عوائق اللي اليوم يزلنا نحطوهم فوق الطاولة، نشوفوهم و on essaie de les résoudre et de faire une étude prospective pour la mise en place, la mise en œuvre de cette future Tunisie décentralisée. بالنسبة للسؤال الاستفتاء اللي تطرح، اسكو باش يكون ثم استفتاء وهو اليوم وشنو باش يصير؟ احنا نقولوا اليوم ثم لو مو كلي، لو مو ماجيك، لو كونسنسوس، التوافق. et c'est vraiment et c'est effectivement un mot magique لانه وثم plusieurs mécanismes de توافق قاعدين يصيروا. اللجان التأسيسية بيان سور والجلسة العامة، ولكن قبل الجلسة العامة بون هيئة التنسيق والصياغة اللي représentative de l'ensemble des partis. بون اليوم حوار وطني بين الأحزاب، حوار وطني بين encore plus large entre la société civile تحت سقف الاتحاد. هذوما كلهم des mécanismes. plus il y a un consensus large plus معناها أول حاجة الإسراع. On parle de Rosnema ou de productivité. Plus ça va être négant, plus c'est efficace. Tout le monde est serein, tout le monde est d'accord. Donc, face au niqash, etc., ça peut aller très très vite. Donc, le consensus permettra de gagner du temps et d'avoir un résultat rapidement. إذا كان حقيقة أنا شاركت في طرف صغير من الحوار الوطني، le climat était serein. معناها ماني طيب، Khaled va me dire démagogie, etc. Mais c'est vrai, je le vois tout de suite. Mais c'est vrai que le climat était serein. إذا كان
معناها فريمون اون كونتينيو دون لو ميم سونس معناها في الحوار الوطني حول الاتحاد ندخلوا للجلسه العامه بالوفاقات هذه ونبداو فريمون سور لا ميم لونغور دوند دون ان كليما دابيزمون سا سي تري امبورطون انه نبعدوا على tout ce qui est tiraillement. On ما احناش نمشيو للاستفتاء لانه السبع احزاب غير كل السبع احزاب موجودين اليوم في الحوار يمثلوا ثلثين الجلسه العامه ولكن احنا on n'est pas dans une approche mathématique, on est dans une approche large, politique, consensuelle, etc. Et donc, si on continue ainsi, les chances de finir rapidement et bien sûr de دستور ومضمونه معناها معتدل وسط ما فيهش الثغرات اللي نحكي فيه وبيان سور اليوم اي ميكانيزم داميليوراسيون اي بون. ونقول هيئه تنسيق والصياغه اللي عملته باحنا فصل 15 نحوه خاطر معنا اون اي تري كونتون والاخر الخايب tout ce qui est bien il faut construire là-dessus et tout ce qui est pas bon il faut l'éliminer. معناها يلزمنا نبنيو et on avance dans ce sens. donc هذه هي لابروش حوار وطني ثم حوايج ايجابيه تعمل هذاك انا كي اليوم باش نرجعوا للجان ما عادش باش نرجعوا بالتوالي اللي تقدم واللي بالنسبه للحقوق والحريات بالنسبه لكونيه حقوق الانسان بالنسبه للفصل 15 اللي تنحى اللي يحكي على المعاهدات الدوليه اللي كان فيه خطر كبير لانه معناها في خطر حول استمراريه الدوله ان il sous-entend qu'on passe au scanner les conventions internationales باش نشوفها هل هي تتخالف الدستور ام لا وحكيت عليه معناها برشا مرات في الاعلام سابقا. احنا تنحى من هذا يعني اللي باش يرجع بعد اللي جاي تكون كل ما هو اصلاح ايجابي يكون مكتسب نبنيو عليه وكل ما ألغي ونحن مش موافقين عليه لازمنا نراجعوا عليه اللي هذيك لم يعرفوش. لا شوف احنا اليوم حوار وطني فيه 7 احزاب قلت سامحني 7 احزاب اللي هما ديجا يمثل اكثر من الثلثين واللي احنا نامل انه كامل المجلس يصوت في نفس الاتجاه. دونك ولكن احنا لو نوايو هذايا ديجا il faut le garantir اللي هو باش يمشي في نفس الاتجاه. on espère bien. comme des experts. بدنا جست ملاحظه صغيره بالنسبه نعم. هذاك القانوني ثم فراغ قانوني اذا كان مثلا الاستفتاء لا ثم فراغ قانوني بالنسبه لهذا. بالنسبه للسؤال حول صياغه العقد والصياغه القانونيه. la question est vraiment pertinente لانه اليوم نعرفوا النواب اللجان متكونه من النواب والنواب عندهم خيارات سياسيه يعملوهم نقاشات مجتمعيه حضاريه تاريخيه اتسيتيرا فلسفيه ولكن بعد هذا يلزم صيغه في القانون الدستوري. دونك il faut des spécialistes en droit constitutionnel pour يبلوروا الخيارات السياسيه هذه او المجتمعيه. اليوم معناها احنا في اللجان بيان سور عندنا مستشارين اللي ثم في القانون الدستوري ولكن اليوم ثم هيئه الخبراء للقانون الدستوري حابين لو كان يبداو بيان اون امون من قبل انه اعمالنا لتجاذبات سياسيه ما صارتش. على كل حال بداو العمل نتاعهم تو اي افكتيفمون قاعدين يمشيو او سكانير ابارامون معناها كل جمله كل فصل تغير بطريقه معناها في الصيغه نتاعو التقنيه باكثر اقتضاء باكثر واحد باش تكون معناها موافقه للمعايير وكما قلت انت بالضبط يعني نحاولوا نشوفوا التاويل الممكن من خلال هذايا والثغرات اللي يمكن معناها اون في ان تيست جوريديك وبعد هذاك ثم واليوم باش يظهر لي ونعمان يمكن يعني الصيغه اللي خارجه من هيئه الخبراء باش تكون مختلفه مش تكون مختلفه مش هي نفس الخيارات الموجوده ولكن الصيغه ستتغير من خلال هيئه الخبراء. ونظن اللي عندنا اليوم او نيفو دو بروسيس هيئه الخبراء اللي قاعدين يخدموا ثم الانبوت تاع الحوار الوطني اللي باش يكمل معناها سوغا بري اون كونسيديراسيون وهذا الكل باش يكون يدمج للفيرسيون كادر اللي باش يجي للجلسه العامه. عندي بالنسبه للاقتصادي والاجتماعي جو باسري لا بارول. هو صحيح معناها موضوع المنهجيه بارك الله فيك اللي تحته لانه معناها ما فماش واحد اليوم اللي يكون معناها انتليكتويلمون اونيت
ما يبقاش اللي المجلس التاسيسي اخطا في المنهجيه نتاعو منذ البدايه. على كل حال ماشي نص شكون على حساب شكون تاع سلا كيستيون تعلموا على حساب شكون. Mais bon, on est là où nous sommes. On est là, we are where we are. Très rapidement, le Hiwar al-Watani, c'est important. Effectivement, le Hiwar al-Watani est serein, où il a obtenu des choses. Kauno, il faut construire dessus. Je partage entièrement l'avis de Lobna là-dessus. Mais par contre, femme hachine, sérieusement. Wahda technique, wahda émotionnelle. Kauno, il ne faut pas, ou s'il te plaît, il ne faut pas répéter quand on fait Hiwar al-Watani, femme les 2/3, donc c'est bon. Ça veut dire qu'on a exclu les autres. Et justement, mais pour garantir un minimum de conviction, il faut faire. C'est un exercice d'emmener les autres avec toi pour qu'ils adhèrent le Dostour avec. Et c'est cet exercice qu'il faut faire. Et cet exercice, le Hiwar al-Watani, il a engagé une partie qu'il va falloir reprendre les autres sous d'autres formes. C'est très important. الحاجة حكيت un truc technique بتاع لجنة الصياغة علاش جنسيست là-dessus. Où il est lié à la question, je ne vais pas répondre à la question d'harmonie, mais la constitutionnalité, quand tu es, qu'est-ce que tu vas référer à quoi quand tu es juge constitutionnel? Elle ne fait pas adresser. Et non, je ne vais pas répondre. Je ne vais pas répondre à celle-là. Pas par hasard. Je ne vais pas répondre à celle-là. Mais je vais vous répondre à quoi on allait en penser, on allait se référer quand on est juge constitutionnel. Aux discussions في اللجان نسجلوا كل كلمه حتى نقول لكم مره قعدنا براتيكمون نرفزنا على بعضنا خاطر نفككوا ساعات نقولوا يا قص الميكرو قالوا لا ما تقصش الميكرو خاطر وقتها كي تلقى فتلك وكذا tu penses que cette décision a été prise dans le consensus, etc. المشكله بتاع لجنه التنسيق والصياغه cette chaîne là d'élaboration du produit final elle a été coupée. تقص ما فماش تسجيل في اللي صار. ما نعرفوش اش قالوا، ما نعرفوش sur quelle base, il y a pas de... لا si الحمد لله, donc je suis plus rassuré. Je suis plus rassuré, c'est ce qu'on dit. Je suis beaucoup plus rassuré. وفما حاجه la représentativité de l'Ajnadi. L'Ajnadi qu'elle n'est pas représentative. Les partis sont représentés, mais elle n'est pas représentative. L'hygiène, quand tu votes, il y a une proportionnalité directe. Mais il n'y a pas de proportionnalité directe. Donc elle n'est pas représentative. Tout vote pour l'Ajnadi n'a aucune valeur. Et, alhamdoulilah, encore je suis un peu plus rassuré encore. Mais ils changent tout sans voter. Mais bon, je نجاوب rapidement على بعض الأسئلة. L'ensemble du pouvoir exécutif, c'est un ensemble. يا تعطيه الزوز يا تعطيه الواحد. مي لانديبوندونس دي لوا موجودين. عندك السلطة القضائية، السلطة التشريعية والهيئات الدستورية اللي هما سلطة. Donc que في l'ensemble هذاك qui s'appelle c'est un ensemble, tu vas pas changer l'ensemble. L'ensemble هو بيقدر مش تعطي منه 70% لهذا ولا 50-50, c'est ça qui gère. Donc رئاسة الدولة والواحد شكون يحمي إذا زوز من نفس الحزب, c'est la même chose. Le problème est toujours là. Youssef Siddiq, la réponse de Youssef Siddiq est extraordinaire. Malheureusement, il n'a pas de place à la table. Et il fait démocratie, il faut avoir une place à la table pour que tes avis soient faits. Et je vais vous dire un truc qui confie Londres, un exemple très pertinent. Darwin, parce que ce ne sont pas les espèces les plus intelligentes ni les espèces les plus fortes qui subsistent, c'est celles qui s'adaptent le mieux. Je vous assure, je vais vous dire quelque chose qui va vous sembler adi, mais moi, quand je l'ai écrit, ça m'a choqué. Ce ne sont pas les plus intelligents, ni les plus capables, ni les plus honnêtes qui gouvernent un pays, quel que soit le pays, c'est ceux qui ont le plus de votes. C'est tout. Maintenant, il faut se revenir à cette conception. La démocratie, c'est ceux qui ont le plus de voix. Maintenant,
Donc, il faut voter pour ceux que vous croyez y a le plus de capacités, etc. Là aussi, très important, ça vous semble simple, mais elle, ça m'a choqué quand je l'ai écrit. Ce ne sont pas les plus intelligents qui gouvernent un pays. Ce sont eux qui ont pris le plus de... Oui. Mais, وقتاش باش تلاقوا حصتيلو الاستفتاء il n'y aura pas d'istفتاء rassurez-vous il n'y aura pas il n'y aura pas d'istفتاء je suis ما قاعد في احساسي وجداني وكل يقول لك il n'y aura pas وقتاش تحب تستيلو justement وقتاش باش تحب تستيلو il y a deux raisons وقت اللي الزفارة تزفر وقت اللي الزفارة تزفر il y a deux types de زفارة يا زفارة قانونية وقت اللي يقولوا قانون بقانونه مش ان كالندري اون فوت دوسو فما قانون يقول الانتخابات في التاريخ الفلاني Attends, tu verras beaucoup de gens qui sont في المجلس توا qui vont dire الانتخابات معناتها يلزمني نمشي للتيران وسافقاني سور التيران مش في المجلس الوقت يكملوا الدستور في ساعه ويمشي يحاول يمشي للانتخابات في اسرع وقت ممكن. Je vous assure que c'est aussi simple que ça. Donc تحب تستيلو il y a deux méthodes. Il y a la méthode تحب تستيلو بالقانون. Donc يلزمنا نعملوا قانون وجيسبير du plus profond de mon cœur كونه الحوار الوطني هذا بتاع الجي تي تي يخرج منه قرار قانون تحديد تاريخ الانتخابات مش نصوتوا عليه ce que j'espère اخر ماي ce que j'espère je sais pas si ça va se faire اخر ماي ويقول فصلين الفصل الاول كونه الانتخابات في التاريخ الفلاني لا يمكن تغييرها الا اذا اللجنه هذه الهيئه طلبت ووافقوا عليها دو تيير من الكونستيتيون. فما une autre manière cette année mais ça devient de plus en plus difficile. إذا نعطيكم KPI الانديكاتور دو بيرفورمانس. اذا من هنا لاخر ماي ما صدقناش على قانون يقول الانتخابات قانونا ما صدقناش عليه معناتها تصويت ولا قانون الانتخابات في التاريخ الفلاني نساوهم السنه. انا جيسبر كو سا سرا السنه سي انكور فازابل السنه ويلزمهم يكونوا سنه. لوتر ميثود باش وقتاش تحب تستيلو c'est ce que tu as dit parce que Wissem avait dit حكايه le scénario grec. Et le scénario grec, encore une fois, je reviens, ce n'est pas le taux d'endettement qui est aujourd'hui, même pas 48% d'après la Banque mondiale, il est 51,5%, exceptional revenue, mais c'est le taux, le running cost بتاع الدولة اللي هو 85% ال 85% من الفلوس ماشيه باش للسيرفيس بوبليك باش الدوله تمشي ويا كو 15% للانفستيسمون. كان قبل عام ناوي كان 77%، العام اللي قبل كان 70، معناتها زدنا 7% للدوله 7% السنه، العام الجاي كان نزيدوا 7%. احسبوا الحساب. دونك لو سيناريو غريك il est exactement grand maximum dans 2 ans. Très grand maximum dans 2 ans. Donc, سامحني Marc, ce n'est pas le taux d'endettement. Il y aura d'autres questions. Donc, merci. Sur la question tarifée, justement, je reprends ce que vient d'être dit, il y a des études de soutenabilité de la dette qui ont été faites. Ils montrent dans un horizon de 4 ans, je n'arrive 42%. Il y a des études très sérieuses qui ont été faites, et qui attestent cela. On peut que espérer, souhaiter pour notre pays, mais il va falloir que la machine, surtout... ça ne nous impressionne pas de dire qu'en 4 ans, ça va revenir à 42%. Qu'est-ce que c'est? Ces études sérieuses, qu'est-ce que c'est? Quels sont les leviers? Voilà. ما انت سيريوز يكون سيريوز حاول نفهم بس شنو باقي ماشي شنو انا je suppose que علاش هذه موجوده études sérieuses qu'est-ce que c'est? C'est les études qui ont été faites au niveau du gouvernement justement, les analystes très réputés, très sérieux, qui ont fait des études et qui ont montré ça. Bon, c'est pas le débat ce soir, mais on peut revenir une autre
Mais je pense la question الأهم من هذا هو est-ce que on croit اللي احنا في روحنا قادرين باش نعملوا. Ce qui est inquiétant dans un peuple ou dans une nation, ce n'est pas les difficultés. Je pense qu'il y a des peuples qui ont vécu pire que ce que nous vivons aujourd'hui, et de loin. Et personnellement, je pense que les gens qui sont on reçoit presque quotidiennement des gens qui viennent des cartographes du monde pour parler de leurs expériences de transition. Malgré les amis portugais, comparé à la transition portugaise, la tunisienne est une fête. Il y a des gens qui, pour eux, ce qui se passe en Tunisie est quand même extraordinaire. Donc la question pour moi, est-ce qu'on croit qu'on redresse les tendances هذه ونرجعوا ونقدموا ولا on ne croit pas. C'est ça la question. C'est pas une question de chiffres et ce n'est pas une question. Et je crains malheureusement que la machine du pessimisme, souvent pas toujours pour des bonnes raisons, pas toujours bien intentionnées en termes d'agenda, elle essaie de détruire le moral des gens, et je pense que c'est ça le plus grave. Après tout, je pense que le peuple tunisien, il a fait quelque chose d'extraordinaire, et que si on ne نهاولوش وما نضخموش وما ندخلوش في les polémiques stériles et vraiment qui s'éternisent. Pour moi, ça prend beaucoup de temps, et même sur l'organisation de l'ANC, moi personnellement je suis très critique. Les gens ne sont pas toujours très constructifs de tous les camps, ça c'est très important à souligner. Ils sont dans une logique vraiment de vouloir avancer. On est capable de faire, d'impressionner encore le monde qui nous entoure. Il y a des questions qui ont été posées, je vais essayer de revenir. Bon, la constitution, c'est la dictature du parti vainqueur, je crois malheureusement on n'a pas très bien lu la constitution. Effectivement, quand on lit le texte de la constitution, et ce qui est important pour moi, c'est que c'est toute l'architecture, les manjouda, en dehors du système. Le système, il fonctionne avec des maqal normaines, avec un système de majorité, je trouve la majorité, et ça fluctue, ça peut être donc la garantie fondamentale اللي هي اهم شيء هو انه مش تتحط ضمانات حقيقيه انه ما عادش نرجعوا للتالي لانه هما خارج الكادر كي يخرج هنا الانتخابات نخرج الانتخابات ان غرو مورسو اللي هو الانتخابات نقول هذا ça sera jamais du ressort de l'exécutif quel qu'il soit. Et je pense que ça c'est fondamental par rapport à la constitution de 59 خاطر اليوم انا عندي ثقه باش نحطوا ناس اللي هما محل ثقه ومحل احترام وعندهم les conditions de compétence, de neutralité, de sérieux, etc. Je ne m'inquiète plus à les possibilités d'alternance pacifique. C'est ça ce qui est fondamental. Quel que soit le régime politique, on peut avoir le régime politique أعز واحد في العالم، je ne sais pas s'il existe d'ailleurs. Mais المهم هو اني انا نضمن التداول السلمي على السلطه، وقت اللي نخرج انا الاعلام اللي هو كان تعرفوا هذاك قبل كيفاش كنا نعيشوا قبل في عالم كومون لانفورماسيون معناها celui qui contrôle l'information, celui qui contrôle le savoir contrôle le pouvoir, puis qui contrôle l'accès à l'information, il contrôle forcément l'accès au pouvoir. Ça c'est fondamental. نخرج انا نعمل une instance. وقت اللي انا نعمل une cour constitutionnelle اللي هي avec des garanties اللي الناس اللي مش يكونوا فيها مش يكونوا من اعز الكفاءات في تونس المختصه في الدومين هذاك واللي عندهم قدره عضويه باش يكونتروليو الجوفرنمون. Ça c'est très important. Donc toutes ces visions catastrophistes qui encore une fois nous resserrent toujours la même chose sur le pessimisme ambiant, je pense qu'il faut le casser. On a de loin. Non, après on peut. C'est pas la peine de faire des jugements de valeur. Je vous ai posé une question factuelle. Mais je ne m'adresse pas personnellement à moi, mais je parle de manière générale. Je pense que c'est un état موجود اليوم في المجتمع. C'est pas فما عباد اليوم الناس كي يمشيو نحكيو الناس
Ce qui est normal pour moi dans une transition, c'est que les Européens ils avaient un truc tout tracé, les repères.